EBCC Kanan sik leh tang in a, Tunlou TV ana entute, banah online a ana entu leh ngaikhetute tengteng, Pate Ni chibai ka hon buk ahi. Toupan hon vualzawl hen. Pathian in a lem hon sakpih leh, Pathian nitak teng in a BYF EBCC Kanan malakna in a hiai bang program kinei tou zel ding ahi a. Program lohching leh gahsuang hih theihna ding in a thumna ah delh zui tou leng i chi ahi. Tuni i kizat ding dan ka hon sim ding a. Panna thumna Pastor M Thangkhenmung kei ka hi a. Huan a la bil seh khat om a, nungak Lily Ngaihlian. Aman hon zoh chiang in a thutak genna Reverend K Vumzathang. Huan a pate adia thumsakna leh hun khakna Pastor M Thangkhenmung. Tuni a i kizat ding dan ahi. Laisiangthou ka hon sim ding a, tua zoh chiang in a thumna nei in a i hun i pan di. Pathian thutak in a ngai di. Paunakte bung 23. Paunakte bung 23 tang 22 akipan in a 25. Paunakte bung 23 tang 22 akipan in a 25. Toupa thu in a ngai di. Nang hon suangtu na pa thu ngaikhia inla, a upat chiangin na nu simmoh ken. Thutak lei inla zuak ken. Pilna leh thuhilhna leh theihsiamna leng. Mi diktat a pa nakpi takin kipak ding a, tapa pil nei in amah kipahpih ding hi. Na nu leh na pa kipaksak in, nang hon hingkhetu kipaksak in. Pathian in a thu i simkhia i tan a, a thu neitu in a hon vualzawl ta hen. Thumna kon nei di. Toupa Pathian, hipi lak ah nangman hiai bang program Pate Ni hun a nangmah thutak ngaihkhiakna hun ding, nangmah late ngaihkhiakna hun ding program gel thei a ka om man un, kipak in a na kiang ah kipahthu ka hon gen uh ahi. Tuzan a ka program zat ding uh Toupa, nangman hon ompih inla, hon subuai thei, sunglam leh polam akipan a hon veng a, la sa ding Lily Ngaihlian bang, huan a thutak ankuang hon luisaktu ding na sikha bang, huan a pate a ding a thumsakna hon neihsak ding na sikha, amaute nangmah min thupina ding in a Toupa, nangmah vanzat ding in a Toupa, na khut ah ka hon kemsak a, ngaikhetute a ding a leh vualzawlna thupitak mai hong hih theihna dingin, ka programte uh leh hiai hun a kizang dingte banah sound leh music lam ana ente, ana en kaite bang leh nangman kem a ompih a, bangmah buaina omlou a, a bul akipan a tawp tan manphatak a ka zoh theihna ding un, na khut hat leh muanhuai hong kikemsak in, ka Toupa i tak Jesu Khrist min in ka hong thum hi. Amen. Tuni tak a ka hon lasak ding ahihleh, Pa Aw chih ahi a, a phuaktu Pu Reverend K.H. Khaizakham ahi a, aman phal tak a hiai a la phuah hi sak a hon phal ziakin amah tungah kipahthu ka gen ahi. Pathian min thupina dingin ka hon sa di. Gospel hong tunna kum za bang a val ta hi. Mi pate'n a innsung chiat uh lemfel khin ta. zuapa muan liang sam nawn di. Tun khenna luan hi nul mahleh, kim suak nawn ding uhi. Lametna bei a nang kon khen ding uh Pa aw. Hon gel aw lai di pana e, Pa hong tai in. Pa aw, ka tun leh na hong tawi te hon gel aw. I Pathian in innsung lem fel din hon sam hi. Zekai tam mahleh chin nang di hun om lai hi. Pathian thilhihtheihna suangin hong kipan ding Pa aw. Pathian thilhihtheihna suangin hong kipan ding Pa aw. Toupa na phatna lan vualzawl sak leh chi hi. A tungvang mahmah Pate Ni kum khat a khatvei tung sunsun a manpha mahmah a, kum dang, hun dang leh nidang bang a biakin a i zat zawzaih, tua bangbangte hi thei talou, hi thei nailou ta di. Himahleh hun lemtang lou kawmkal a hun manpha hon pia Pathian, huan a lemgel siam tak mai a hun lemtang hon bawlsak a, manpha tak mai a hun hon pia saptuam a tuailaite leh pastor tungah kipahthu ka gen masa ahi. Tuni tak a amau a kuate hiam a kuakua hitaleh hun lemtang ana kibawl a, ana ngaikhia, ana kimansakte tengteng Pathian vualzawlna in vualzawl kawm in a, na vek si leng un a, Jesu Khrist min in a Pate Ni chibai kong pe vek ahi. Hun dang hiam nidang kum dang a Pate Ni i zat di chiangin ahi, mi phatuam ngai bangzah hiam te'n a, pate biakin kai mengmeng loute, kikhawm mengmeng loute, tuni noute ni ahi, chi'n ahi, pate chialkhawm in a, thumang takin a pate chialkhawm a om bang un a, hong paikhawm in a, pahtakhuai takin a biakin sung bang ah hong tukhawm chimtem ua, tuate lak ah thu i gen, a kigen chiangin ahi, pate pahtawina himhim leh kigen khalou, phatna leh kigen khalou, pahtakna thute, ahihkeileh pahtawihuai ahihna takte uh leh manpha, pa manpha ahihnate uh hi. Tuate gen nak sangin a, a gentu in a, pate a hoihlouhna tengteng kou zialzial, gen zialzial. Tua kia leng hilou in a, Salh bawl a, kou toh toih zomah lai in a, a hoihlouhna tengteng uh suahsal in a, huchiin a kigen se zuzu ahi. Dawmlou tak a huchi pate, amau ni hi napi a, tua bang a a kigen chiangin a, mipite'n nuamsa uh ahia, ahihkeileh kipak uh ahia, bangchi ahia, a nui a nui zuazua in a, nui zungzung in a, mipite ki om hi. A huchih chiangin, a laka khenkhat pate in a, a ngaihtuahna uah thu khasiat huai hiam, heh huai hiam, nuamlou sakna in a ana kholkhawm uh ahi. Huchi kawmkal a, a gentu in lah gen fuh kisa, gen siam kisa, ahihkeileh gah suah ding a nuamsa talou seng in a, dawmlou takin a, a gen zialzial a. A huchih chiangin a hi pate, den a chih bangin a, a khente bang ana nui liliai phet mai sam in a, ana nui hamham pawl bang om uh ahi. Huchiin, khenkhatte, hichi di ahihleh kikhawm nawn mawngmawng lou ding, kai nawn lou ding, chia thupukna la top bang, a dang a khen ngialte bangin a, kingaise dimdem, a tozelh tung suk in a, pate hichibang dinmun a kiding leh hichibang phet hi kihi ahihleh, a manna ding leh ki omlou a ve, chi a kingaihsiatna kokhuk a lompi a tusuk in a, awklup mai ding, chi hial khop in a lungsim nei pawl om thei uhi. Huaiziakin a, a gentu pen in a tua lamlam leh ngaihsun lou in a, khami deuh a kingaihtuah in, lohching bang a leh kingaihtuah in, mipite nuamsa, pate a kisuahsal a, a hoihlouhna kigen chiangin a, nopsakna toh phur deuhdeuh hiam, gen fuh, gen siam, kisa talou seng in ahi, a mit bang phelelep, a muk tung a muk nuai bang liak zozolh kawm zezen in ahi, lohching bangin a kingaihtuah ahi, chih khong ka ngaihtuahna a om sek a. Huaiziakin a, tuni'n a, huchibang hilou deuh in a, pate toh kisai a program ana zang kha leh a bawl peuhmahte'n a, kipahthugenna, pa tunga kipahthugenna, pa phatna, pa pahtawina, pa pahtakna, pa ngaihthupina, tua tengtengte khong suklat leh pa manphatna pholak in a, om semsem theihna dingin a, hun manpha tak tu chiangin a, a deuh khol in a, tuailaite bangin a, innsung program hiam, pate toh kithuahkhawmna hun program ah, ahihkeileh pate ni hong tun nawn chiang bangin a, tua bang dan in a zang leng, lunggulhhuai leh uthuai sakna lianpi a om a. Den khong, zan khong a, i unaute a kipan in a, WhatsApp ah chih khat na mu kha di ua. Nute ni a kizat chiangin a, Nute pahtawi theih chitak in pahtawi ua, na gen hoih ua. Tuailaite naupangte chih leh tua bangin a gen hoih ua. Pate ni a kizat chiangin a, kisiam phan, ki en hoih in, ki en thak in, pahtawina lam gen a, chih sangin a, pate mah lah manpha ahihdan uh kithei vek. Hilele, a gen peuhmahte'n a pahtawina piak sangin a, phatna piak sangin a tua bang dan in ahi, pate na hon chi ua, chi khawng in ahi, a genkhiat na na za ding un a, na na mu ding un a, ka ngaihtuah ahi. Huaiziakin a, pa hi thupi ahi. Pa thupina, hichibang maimai a zat, phokhiak louh, genkhiak louh, a zahtakhuaina, a tungtuanna, suklat himhim hi, tuailaite'n i mohpuak, ahihkeileh zi in leng a mohpuak, tate'n leng i mohpuak, saptuam mipite leng mohpuak hi. Chih ka ngaihtuahna hong om in a, Genesis bung 1 tang 26na, Laisiangthou i et leh, Pathian in a mi a bawl in a, pasal a bawl a, huai a mi bawl tuh amah bang ahi chi ahi. Amah bangbang ahi chi ahi. Genesis laibu en leu chin a, a bul lam hitaleh, a dawn, a laizang hitaleh, a thilsiamte a ban a ban hon siam suk a, lei leh van leh ni leh kha leh aksite, tuipite, tuitate, ahihkeileh huihkhua zapite, meipite, kawl leh kensiate, phaizang lianpipite, kilawm taktak in a sing leh lou, leh gua, leh ganhing, tungleng vasate, nuailam a bokvakte, piandang taktak, kilawm taktak, a lamdan dan leh a hihdan gen theihlouh khop a etlawm, tuate a bawl ahi. Tuate a bawl chiang a Pathian a lungkim mahmah, hoih leng a sa mahmah ahi. Himahleh, mohpuakna huchipi in a a pe ngel kei ahi. Huchipi in a thuneihna leng a pe kei ahi. Hileleng a lung a kim a, a en a hoih a sa. Hileh amau bang omlou, amah bang omlou veivei. Etlawmhuai mahmah napi ua, huihkhua zapite, ni leh kha leh aksite khong thupi mahmah napi ua, hilele amah bang omlou, amah bang hilou. Hilele pa, mipa khat a hon bawl, pasal khat a hon bawl pen hi amah bang a muang a, huan a, a ngaina a, a ngaisang a, a ngai mahmah hi, a kithuah nel mahmah uh, kichimat takin a, tua a mipa bawl pen Pathian in a, a ngaih mahmah ziakin a, kichimat takin a, a kithuah ua. Amah bang omsun hi ahi chiangin a, thuneihna sang tak leh mohpuakna thuk tak mai, sang tak mai a pe pah ahi. Thuneihna, sing leh lou leh ganhingte leh thilsiam tuamtuamte pelou, amah bang lah omlou, amah bang mah sang lah omlou. Hilele tua amah bang a omsun mipa a bawl pen, thuneihna sang tak leh mohpuakna lianpi a guan pah ahi. Zong a ngaina mahmah ahi ding a, chih i mu ahi Laisiangthou ah. A kithuahpih sek a, Pathian thutunna a hong hi ahi. Pathian gimnam omsun tua mi hi ahi. Tua pen thilsiam dangte sanga tungnun zawkna ahi a. En kik un la, hoihtakin a, a ngaikhe tengteng a ngaihtuah sin mah di uh. A mihing bawl pen Pathian huchituk a ngai thupi a, ngaisang a, mohpuakna lianpi leh sangpi a got. Huai pen mihingte'n a bangchi bawl, na pa, tua pen hi na pa. Huchibang a Pathian in a amah batna nei a siam pen hi na pa. Bangdan in a ngaihtuah inla, innsunga na pa, aman amah tang a, nang hon kem ding, nou hon kem ding, nou hon khosakna a hon makaih ding a a bawl pen, tua bangdan in a en kik inla ngaihtuah sin mah di. Pathian in kisaktheihpih mahmah ahih ziakin a, Ngaih leng a ngaisang mahmah, ngaih leng ngai ahi, chih hi i mu ahi. Huaiziakin a, unaute'n tuni'n a na ngaikhe tengtengte leh a deuh khol in a tate, zi hitaleh, a kuapeuh in a, hiai Laisiangthou en kawmkawm in a, hiai gen suk lai lehang. Pa na zahtak ding ahi. Pa zahtak ding ahi. Huai chu bang ziakin, Pathian in amah batna nei a a siam. Huaiziak aman a ngaihsang mahmah, amah toh kithuah gige. Huan a aman a mohpuakna lianpi leh sangpi, golpi a got. Tua ziakin a, na pa, Pathian in a a ngaih thupi pen, na zahtak mahmah ding ahi aw. Na pa pen maw, mi kholak mi leh kuate hiam a dingin a, zahtak huai loupi, nuihzat huaipi, simmoh huaipi, pathang huai sim taka mi non a chiamteh sak ana himahleh nang din na pa ahi. Nang hon suang na pa ahih ziakin a. Tuni'n a, pa zahtak ding ahi. Pa zahtak. Khovel dak khiau na en leu chin ahi. Ei sanga nam ana khangkang zaw deuh, ana sang zaw deuh ten, bang sakhua hita leu leh pa zahtak lou om kei uh. Pa zahtak mahmah uh ahi. Tuate, Korea te bangin a pa zahtak ua, a mai ah thuzuau hiam, thudik lou hiam, ahihkeileh zahtak louhna mel kilangsak ngam lou in a, pa a zahtak mahmah ua, behial khop in ahi. Tek tak ana hita leu leh, amah mi lianpi ana hita leh leng, a pa zahtak ahi. Huaiziak takin Pathian in a, a pa tungtawn in a, a tapa pa, a tanu nu a vualzawl ahi. Chih hi tuni'n ahi. A nihna, Meiteite i biak a kibang kei, himahleh, Pathian hing taktak bia hilou napi un ahi, hiai Laisiangthou hi ana hamphatpih mahmah uh ahi. A pa a zahtak mahmah uh ahi. Pa khat in a ta nei a, a ta pen ka theihna chiang a, sepna lam ah leh mi lianpi ana hi a. Ni khat a zi a ta, a inveng lenglate khawng toh nuam takin a chin a kithuah ua, thawm nei takin a kithuah ua. Nui kawm, houlim kawm in a huchibang a hun a zat lai un ahi. A pa uh hat nawn phalou, tek lam sim ta leh hi ding, hilele huchipi a tek bel hilou in a, a veranda ah a hong ding khia a. Rajen, a chi ahi. A tapa pa tua mi lian sim ka chi kha Rajen ahi. Rajen chih khian a, Rajen pen a khut a a sep, a gelh, a tawi lai bang hiamte koih khia in a, koih khe top in a, a nek a dawn om tengtengte leh dom luailuai lou in a koih khe top in a, bang a pa chi'n a va ding khia hi. A pa mai ah a va pai ahi. A ngaih mahmah a lenglate, a zi a ta hita leh leh tuate hi, nosek top in a, hih guigui hetlou in a, a pa mai ah, Rajen, chih a pa aw a zak leh a va ding khia a. Bang a pa, a chi. A pa'n a, Rajen, chi'n a khatvei sam thak nawn a. Hiai i cycle tawi inla, i cycle la inla. Huai a, bawngek bora dim khat va pua in chi. A nial het kei a, a kisa pah a, a dress, a kicheina, a kizepnate a kheng a, Meitei puan a teng a, a cycle a hawl khia a, bora ip khat a tawi a, bawngek la dingin a tua mipa va kuan ahi. A huang sunga, huan hai, huang vul, huan hai a neihte khawng uh, tuate khawng a dinga lei hoihna hi ding chi hi ding i ven. Ei khawng hita leng, i pa uh hon sawl hita leh, ka man kei, ka ut kei, haihuai, ahihkeileh zing lam chiah, den lam chiah, na na khawl in, bang a nang buai, chi dang i pa sal a sal di voi, tai zialzial di voi. Hiai khawng ziak mahmah leng ahi, tutan a i nam i chia a vei pai nilouhna. I pa i zahtak louh uh kha, a kivei velhna. Khovel a vei paina, i nam sung a vei paina. Ahihkeileh, Khotang himhim leh kisiat gawp a chia a vei paina hi, i pa uh i Pathian in zahtak ding hon piak hi napi a, i zahtak hetlouh pen uh hi a gah hoihlou mahmah hi. Huan a nihna, pa zahtak ding. Na pa na zahtak ding ahi, numei pasalte'n a. A nihna, hichi khat in na ngaihtuah nawn lehang. Pa kichi tuh, dena ka gen bangin a, Pathian toh kizopna, kichimatna a neihna uah zahtak tham mah ching ahih ziakin a, pa simmoh louh ding, zahpih louh ding. Pa ziak a hiai tan tung, pa ziak a laisiampi tung, pa ziak a zat theihpi a om, pa simmoh. Pa na simmoh louh ding in a, pa na simmoh louh ding. Chih hi i ngaihtuahna omsak nawn dia. Na pa na thulak mahmah ding. Na pa gen ngaikhia inla, hoihtakin na bil a lutsak inla, a zui ding i leh kiman in. Huan, hiai tengtengte banah, na pa thul a, zahtak di chihna, huai khit chiang a simmoh lou di chihna, huai khit chiang a thulak mahmah lai di chihna. Huan, huai tengteng banah, hichibang om lai a, na pa na khasiatsak hetlouh ding. Nang kam a kipan a a zakte ziak a na pa a khasiat louh ding. Huan a na pa na hehsak louh ding. Na pa nang ziak a heh tak mai a lungtam, lungtang puak tam dek phial khop a heh a na omsak hetlouh ding ahi. Na pa a khasiat a a heh leh hi Pathian in a hehna kei hon zaw un chi ahi. Na pa'n a hon beng bukbuk pah hiam, hon thuk pah suatsuat kei leh leh, a khasiatnate Pathian in a ana mu mahmah ding a, nang tungah hon tungsak thei ahi. A hehnate leng, na pa'n a hon thuk pah khol kei mahleh leh, a hon thuk ding a, kei hon awn un chi pa'n ahi, hon thuk ding ahih ziakin ahi. Tuni a hi, pate hi zahtak ding ahi, thupi bawl ding ahi, tawisang ding ahi. Huan a na pa na hehsak louh ding banah, zahlak leh mualphou tak a na omsak louh ding. Huan a na pa lungtawl tak a na omsak louh ding. Tuate banah na pa lungkimsak in. Na pa lungkimsak in. Huan na pa kipaksak in. Pa kipak, pa insunga kipah leh nuam. Gentak lou a vualzawl huai tak ahi. Vualzawlna tuidawl hi i pate ana hi. Vualzawlna hong luanlutna a channel poimoh mahmah hi pate hi'n chin. Pa a kipah a, pa a lungkim leh huai a kipanin hi a kamsuak ah vualzawlna, amau satung ah vualzawlna, a deihsakna aw uh hong luanglut in chin, huai tuh nou hon buak ahi. Pate a kipan a vualzawlna, kam in gengen kei uleh, Pathian in mangngilh lou ahih ziak a pa tungtawn a huai, a channel a huai, a tuilawng, a tuidawl pen hi hong luang in chin nang tung, nang hon buak ahi. Huaiziakin a, na pa na kipaksak ding banah, na ngeingaih ding. Na limsak mahmah ding. Hiai gen ot nop zek huai ka sa hi, pa ngeingaih ding. I pa'n a hon houpih chiangin a bangchi. Ang pe lou pi, mai leng pe lou, ang ngat leh ang ngat lou, tampite'n a. Ka pu, ahihkeileh Lianpu, chih hon sap chiang ua, a za la bang, a za lou la bang, a dawng la bang, a dawng lou la bang. Nungngat kawm khawng a, dawng nulnul, bang ei vet tak. Bang in a gen vet tak nulnul, chia pate simmoh tak mai a. Ngeingaih lou pi a huchibang a omlou ding ahi chi. Tuni'n tate kiangah, ahihkeileh khovel in a leng tua hi, ahihkeileh i Zomi nam pumpi in a leng tua hi thei leng la, chiamteh leh la, i pa ngeingaih mahmah ding, a hon houpih peuhmah chiang a hi, i mai pe di hang a, i ang, at ang ngat di hang a, huai khit chiang bang. Hoihtak a dawng ding, a zak ding ua dawng ding, a lungkimna ding ua dawng ding. Tampite, tulai in a i huchih ziak ua. Denai chih bang in a, i khovel paidan hi vei pai gawp a, kivei velh gawp a, i nam sung leng huchi gawp a, a heh kha kha om khan ta leu leng. I nam sung leng hong kivei velhna ziak hi, pa la zahtak lou, ngei ngai la ngei ngai lou, a pa'n thil a gen chiang a, nou khawng gen peuh, thing lua. Tangthu hita. Chia, huchibang a om chiang a hi, amau sia leh Pathian a thu a hong pai chiang ua, Pathian in a a lawmpa gen, a it mahmah, mipa, pa chia i na neih pen uh hi. Aman a lamzang lou ahi. Mah a. Sagam gal gam a, gamlapi a. Sepon va pia in bang a chi ua, chih leh pa kei kia ka lau leh chi. Pa hiai ka om a, chi'n a pa'n a sawl bangbang in a, a sawl zahzah hiai teng na pua ding a chi'n a puak ding a chih tengteng toh kuan lengleng a, a ute lak a pa thu a huchibang a va kuan ahi, a pa zahtak ahi. Haksatna a career en leu chi'n a, a nuntakna a zi en leu chi'n a haksatna leh zumhuaina leh zahlakna tampi tuak thou mahleh leng, Pathian in taisan lou. Mahleh, Pathian ompih, Pathian taisan lou. Tuni leh nou, ana ngaikhiat tengtengte, pa neilou kuamah i om kei a. Tuate hi i pa'n a hon chih peuhmahte hi, haksa ta leh, nuam ta leh, zui peuhmah lehang. Tuate aw leh, chi'n a kisa peuhmah lehang. Ei lemtheihna, hilou in a, amah hon sawlna ziak in a. Tuate zui peuhmah lehang hi, a haksatna mun a leh ompih ding a, a nopna mun a leh ompih ding a, ei lemtheihna i pai chiang a hi, i lohsap chiang a kimai bei lua. Maban omlou lua ahi. Huaiziakin ahi, Joseph kha, hichi tan a, khovel milian misang a hong kaina hi, a pa a zahtak a, a pa a ngei ngai a, a pa thu a man ziak ahi. Chih hi tuni a unaute'n ahi. I chiamtehna uh, i chiamteh ding ua, tua hi a poimoh hun leh, poimohna mun a zui din kisa lehang la. Huan a, Deuteronomy bung 27 tang 16na hichi'n a gen ahi. A pa zahtak lou, maibawl peuhmah hi, sihsak ding, hamsia thuak ding chih thil. Hiai mulkimhuai, thil mulkimhuai tam lua hi. Khansih. Ithuai laitak a sih, laklou laitak a sih, i zi, i tate laklou laitak a sih, i sepna pammaih lua huai lut di tampi om lai a sih, chih khong. I nu lunggim lua, i pa leh lunggim lua, i tanaute leh lunggim lua, mai bei lua. Huaiziakin hi Deuteronomy bung 27na, tang 16na kigen. Pa mahmah hi zahtak a limbawl hi. Huan a Paunakte 23, 25 leh, Paunakte bung 23 tang 22 leh 25na. Pa mah hon gen nawn ahi. Ta in a pa mah, ta leh pa kal mah hichi'n hon gen tou nawn ahi. Huan a Kolosa bung 3 tang 20na leh. Huan a Exodus bung 21 tang 15 leh 17 ah hichi'n a gen ahi. A pa, ahihkeileh a nu hamsiat peuhmahte hi sihsak ding ahi chi. Huaiziakin tuni'n ahi, unaute, pa ni ahih ziakin a, pa mah gen tam ut ahi a, pa mah a thupina leh a zahhuaina leh a letna leh a sannate hi pholak tam semsem om henla, pa zahtak semsem leng la, khovel ah hi pa zahtak lou, innsung ah hi pa zahtak lou, zite'n leng a pasal zahtak lou om kei henla, huchi'n a pa hi tawisang deuhdeuh om leh chih hi Pathian deihdan leh i minam in leng i deihdan, i saptuam pumpi in leng i deihdan hi ahi. Huaiziakin a, hiai ah etsakna leng hi thil sawm khat ka lungsim a om i chih dan khat a om a. Pa toh kisai a hun leh ni i zat chiang a, hichibang hi tate'n a, a hoihlouhnate gen a, a siatnate uh gen a, a kou a kou zialzial hilou in a, hichibang hih lehang bang. deihhuai ka sa mahmah ahi. Tate in a papa adingin hiai ka hon puak a, papa adingin hiai ka hon leisak a, papa in hiai a duh zawng hi'n chi'n hiai ka nek ngaihlu a, pa nek dingin, pa dawn dingin hiai ka hon puak a. A silh a ten ding, kei hon khotuah ziak a, a duh ne ngam lou a, a deihte leng zang ngam lou khop a, kithuam ngam lou khop a, hichibang a na omna. Ka pa kithopna dingin hiai ka hon puak a, ka pa nek dingin hiai ka hon puak a, ka pa dawn dingin hiai ka hon puak ahi. Huan a, ka pa lungchin dan. Chi'n a pa zak mahmah hiam in a, ka pa lungchin dan, a pa lungching a sak mahmah dante khong a pa zak in gen henla. Pa pahtawina ni, pa pahtawina hun in a, tate'n a sawm thei leng la. Pa'n a hon it dan, kui tung tak a hon it dan, a tehpih di leh tawm mahmah, pate'n hon it dante, tuate leh gen ngiat ngiat leng la. Pa ana zah ngaih dan, i chi diam a, a thuak zoh dan. Mi dawng mengmeng lou, kisathei takin a, tate om reuhrauh lehang leng, kisathei takin a om bebauh lehang leng, pate simmoh simpian om lele, i pa pen hi zah ngai takin ana thuak zou a, ana doh zou mahmah ahihdan. Tuate khong pa e na thuak zoh dan, na hon thuak theih dan, pa e na zah ngaih dan, chihte, tuni'n ahi gen tam in, pa lak a om henla. Huan a, papa na hon khotuah dan, a hon khotuah tel dan, a duh nangawn leh ne ngam lou a, a duh mahmahte leng hon hum tiptep a, hichia kou tate nek ding a hon puak chihna maw pa. Na deihte, puannak na deihte, khekol na deihte hiam, ahihkeileh na van deihte, innsung a ding a na deihte khong leh, kou maban din hon khualna hichibang a hih ngam lou chi'n a, na hon khotuah dan chih khong leh, pa na mi hoih dan, tu khong in a ka theikhe deuhdeuh mai a, ka theikhe deuhdeuh, ka theikhe huaihuai a. Ka pa ka it lua, pa e ka hon it lua. Ka pa ka it lua mahmah ahi. Amah, pa e, na vaihawm siamna ziak a, hiai tan hon tun chi'n a, tua nang ziak mah a lungmuang tak a hon khosasak na hi. Papa, zahtakhuai ka sa mahmah a, pahtawihuai leng ka sa deuhdeuh ahi, chi'n ahi. Hun manpha tak mai zang in a, innsung ah huchibang in a om leh, i khotang leng kisia thei kei ding. Innsak inkhang kal, i innsung bang a nuam deuhdeuh ding, tua sang a nuam zaw deuhdeuh ding ahi. Huaiziak pate ni ahihna hi, pate pahtawina ni in zang ni. A hoihlouhnate uh hi i gen tam chiangin a, gen ding a tam. Nang hoihlouhna dia gen di chih te gen ding a tam. Nu a leh tua chibang in a um. Huchi kawmkal a hi, zi in leng a hih zek ding a hoih om chu, Genesis bung 3 tang 16-na leh Ephesa bung 5 tang 22-na ah hichi'n a gen hi. Na deih lam, na ut lam, hoih na sak lam hi na pasal a ahi di. Deih mahmah lechin leng na pasal in a pha a sak kei leh, ut mahmah lechin leng na pasal in pha a sak kei leh, lem a sak kei leh, lem a chih kei leh, ahihkeileh hoih sa mahmah lechin leng, na pasal deih lam, hoih sak lam ahih kei leh, huaiziakin a na deih lam, na pasal lam ahi ding ahi. Zi tampite tua lamlam ngaihsak hetlou in a om uhi. Pasal dong leh dong sese lou, pasal nuaisiah, pasal thusim lou, pasal thulak lou nupi tampi om ziakin ahi, innsung tek nek nuk in a om a, innsung ah a nuamlou tampi ana omna ziak hi, tua ziak khong ana hi a. Huaiziakin a Ephesa genna tuh zi kiniamkhiak ding, pasal mai a zi kiniamkhiak mahmah leh chih hi lungsim a om in a, zi pa lam gen nuam tam sim i hih ziakin a, zi toh kisai hi kigen tam man lou di, kigen tam theilou di hih ziakin a. Pa thupina, pate hi tate, zite khawng in ahi, haisa sim, mawlsa sim, thingsa lou leu leng. Huchibang in a, khatveivei hi i bawl sek uh ahi. I pate uh hi, hiam a pasalte khawng hi, thing i sa sim a, hai bang i sa sim a, mawl bang i sa lua a, i sak khak te na om sek a. Hilele amah maw, pa i pahtak huai ka sak dan en di ula, en ula ngaihtuah di uleh. Plan neilou taktak hi pa omlou ahi. Plan hoihtak a nei uh ahi. Hileleng tapate pil deuhdeuh, siam deuhdeuh te'n ahi, ka pa in a bangmah tup leh ngim leh neilou chi'n, plan leng bangmah neilou chi'n ahi, ana lungkimpih lou in a hawm thou mahmah leh hi kha unteh. Hilele i pa'n ahi, plan hoihtak, tup leh ngim hoihtak nei in a, a mawk a hon mawk khosakpih hilou ahi. Huaiziakin a, mawlsa in a simmoh huai leh hawmthawh huai sim mahleh, hichi'n a ka ngaihtuahna om ahi. I pa'n hichi'n gen leh leh gen thei ahi. Hilele amah plan khat ana om. Dawksak zik lehang la. Huai bel, i khosakna uh haksa lua hi. Sum muhna di lei nei kei. Buaihuai lou tel. Kuamah laizil, kuamah sikul kai leng om kei ua. Haksa lua hi. Sum zon haksa hi. Huaiziakin a, kuamah laizil lem sese lou in, naisem ding ahi, kilawh khawm vek ding ahi, kuan khawm ding. Laizil in siam leu chin leh tunung chiang a hon simmoh di phente na hi uh. Ka tung ua na khe lik di te ngen na hi uh ahi. Chih nak sangin ahi, a pa'n ahi, tu chiangin a, huchibang chi hetlou in a, a plan uh kha, a thiltup uh kha hoih mahmah, paching mahmah ahi uh ahi. Mawlsa simna chi'n a, a pachin dan uh hi. Chih hi ngaihtuahna tampi a om a. Mi neihsa, leitawi zong in a zumpipi in a, ka tanu, ka tapa, a training na ding, a laizilna ding, chi'n ahi, a maban a ding hichibang poimoh om ahi. Chi'n, mi a, mi maisa, mi heh aw, mi kou zialzialna khawng leng poisa lou khop in a, tunung vai ding a nang hon etna ziakin ahi. A hon zilsak teitei, hon zilsak hamham ahi. Tunung hun ding saupi mukhol sa man hi uh ahi. Ana mukhol lou hita leu maw, hichi tan a leng nang tung lou din hi ziakin a, simmoh huai ahih sang un ahi, pate hehpih huai uh. Ahihkeileh, a hon itna uh i sui tuak zaw, hoihtak leh thuktak a a ngaihtuahna mah uh hi, om ahihdan hi, mi hai na hih kei leh tuh, na pa na zahtak in a, na it deuhdeuh din kon ngaihtuah ahi. Hiai chiteng i gen nung in a leng, mi hai hetlou na hih leh chu, thuktakin ngaihtuah sin mah di. Na pa hon it dan te, hon khotuah dan te, a plan a bawl dan, nang tung a hichi zah zuzai a bawl dan te hi, na pa it huai, zahtak huai na sa deuhdeuh ding ahi. Huan a tup khat uh maw chi khat, tu chiang a tamzaw hi lou kuan mi leng hi khol kei. Lou bang kuan chiangin ahi, pate'n a lou i vat chiang bangin a, singbulte niam chichik a phuk ding, sang phuk louh ding. Huai chiang a, sing lianpipite heipi a i phukphuk chiangin a, va pai suk in a, a singluang lam ah, a kahiang a liante khawng hon va sat khiakpih ua. Huai tengtengte a tup a ngim uh hoih lua, pilvang huai lua, pil huai lua na hi. Singbul sangpipi a kisat leh, a zu a vai in a tuate a pansan ding ua, buhvui a hong om chiangin a, huai buh a vuih chiangin a, a buhvuite, huai singbul pansan in a, baihlam takin a ne ding ua, ei tan ding tawm ding ahi. Niam chik a, leizul sim a chin sat tan le chin phuk leu chin ahi. A pansan di omlou ding ahih ziakin chih hi, a lungsim ua om gengen kei leu leh, a tup a ngim uh hi, zi leh ta vakna, insung khualna hi, tua om ahi. Huan a sing hiang, sing lianpipite, a ka lianpipite, om veuvuau, om bembuamte, huchia vasa tan zel a huchia om, i phuksa hi ven, en chi i hi, hilele amau bel tua chilou ahi. Hoihtaka kak tumna ding, mang tom a nopna ding chih khawng in a ngaihtuahna uh. Huan a, buk bang i gel chiangin a leng hon gelpih ua. A khuam a zawl a van tengtengte tou di tak. Chin 300, buh chin 300, chin 400, dawl zou di, ta zou dingin ahi, hon gelpih pah uh ahi. A plan uh hi, sau a muh kholhna uh a pilvan huai. Lou khawh hong hun chiangin a, khua, kho hun a hoih a, a hong kizom toutou ding a, hong om chiangin ahi, buk, lou buk a kipan in a gamla sim tak a lou toh lam hiam, lou pam lam a khung lam a kimvel ahi, koi san hiam khat ahi. A gamla sim khat a, ma a hon panpih uh ahi. A tup uh a ziak khat om ahi. Huan a khua, kho hun hoihlou a, vuah zu zel, kibuk zel, tai zel ngai dia chiang ahi. Buk kim nai, lou buk kim nai a, ma hon panpih zel uh. A ziak, a tup dan khat uh hi gen kei leu le. Tate a hailou ten chu hoihtaka pa tup leh pa ngim hi ana theihpih mahmah uh ahi. Huaiziakin a pachinhuai mahmah pa ana hi uh ahi. Mawl pen i chih leh a chin dan uh hoihtakin a sut lehang hi a zahtak lou mi omlou ding, a pahtawi lou leh mi omlou ding ana hi. Mawk sim mawk mawk maimai di leh na hilou uh ahi. Buh i kham di nei kei leng maw, tavaih lou di hi uh ahi. A chihte khong uh hi, mi a duhgawh a, eng vungvung a omlou di, chih khong hi, a pilvan huai in a, a pachinhuai mahmah hi chih hi, amau gengen kei leu leh, tua in a hi a theihhuai mahmah ahi. Huan a, pate thupina, a khatna, chih ka lungsim a om nawn a, tate'n a, pate kha, den a ka chih ban a haisa sim, mawlsa sim, iplah huaisa. Khatveivei hehsan a, kou soso a i om chiangin a leh. An i nu'n la kou, ahihkeileh na nute'n la kou. Tate numei a pasal in la kou soso, haisa, mawlsa, iplah a, a chih chiang bang leh. Aman a thuak zou takin a. Hon dawng thuk lou in a. Huan a, a dikna thu leh gengen hetlou in a. A dai dide a. Hak gimgem a om a, hak giaugiau a om pen maw. Hoihtakin ngaihtuah di uh leh huai, na hun paisate ngaihtuah chiat un la. Pa mawlsa, haisa a na om a, na kou zialzial a, na tai zialzial chiangin a, huai na chi a, huai chi na om a, na huchi na chih chiang a, hon dawngdawng hetlou. A dikna thu, a siamna thu kigen vaiveng tum leh hilou a, huchibang a. Hak giaugiau a, dai dide a om chiangin hi, tu khong a i ngaihtuah leh hi maw. A pilna, a thuak zohna i dawk deuhdeuh in. Ei pen a hai zaw, a vualzou zaw na kisa sim lehang leng, a hai zaw na kihi ahi. Amah i pa pen ngaihtuahna thuk lou mahmah khat nei ahih ziakin ahi. Na pa thupina hi a huchih hun chia kilang zaw ahi. Ei bel tuabang i hih louh ziakin a. Na pa'n a amah ngaihdan na kiang a a hon gen sunsun chiangin a, kuapeuh na na ngaikhia uleh, na pa'n a amah ngaihdan na kiang a a hon gen sunsun chiangin a, nang bangchi om ding, ana hih lawlaw pah kei hial inla, hoihtakin a ngaikhe mahmah in aw. Ana ngaikhe mahmah in hoihtakin a. A zui ding leh kiman inla, hileh, khase lou bang, heh lou bang, lungdam takin a, innsung leh a hinkhua nuam a sa mahmah ding a, nuam a sa den ding ahi. Huaichiang nang leh na zik suak ding a, na mavang ding a, na lamzang ding ahi. Na pa'n amah ngaihdan a gen chiang a nang bangmah a lou a na la, huai khong bang, huai khong bang chia phil nawk, huchibang a na om louh ding ahi, chih hi tuni'n i kideihsak nawn ahi. Zi toh kisai sau lou gen suk lai lehang, zite aw, chi'n ahi, i Laisiangthou Efesa bung 6-na leh gen a, na pasal, na pate un a hon dawndawn louh uh kha, a daih dide pen uh hi saupi a muhkholh ziak uh ahi a. Nang sanga hai zaw dan in a, koih het ken la, nang hon lel, vuallel zaw dan in leng koih het ken la, a sim leng simmoh het ken la, nang a zi pen na hi a, nang sanga amah a leh sawm, a leh 15 a leng thuak zou zaw, nang hon thuak zou zaw leh pil zaw ana hi in chin. Huaiziakin a lunglian zaw mahmah ahi, chih hi na muh ding, na theih ding ahi. Nang bel, zi bel, na hihna, ahihkeileh na hihna di theilou, na dinmun theilou minu ahihkeileh zi na hi maimah ahi. Na dinmun di hoihtaka theilou zi na hi ahi. Pa pen, a daih dide pen hi innsung a dinga a hoihzawkna tampi a om ziak a, aman a nou a ding tan leh maban hong pai di dante mukhol in chin. Huchibang a om ahi, ahihleh nou bel a muh leng mukhol lou, a theih leh theikhol lou, tu lel innsung mite'n mu i hih ziakin ahi. Huan a, a ban ah i chin a i gen zek nawn lai dia, pa zahtak lou innsung. Hiai lunglut huai ka sak mahmah ahi. Pa zahtak lou innsung, pa zahtak lou innkuan chu Pathian in leh khoih zek ut ahi kha. Pa thulim bawl lou, pa zahtakna pe himhim lou innsung tuh Pathian in leh khoih zek ut himhim. Tua innkuan mah tuh en en leu chin ahi, kibaibulik, kibungbutun. Khatveivei hi a ut mahmah uh ahi. Kibungbutun leh hi mai sim. Kibaibulik uh ahi. Ka theih khat kon gen dia, a min leh a koi mun hial a gen lou. Ka nawk khak zel, giah leh tunna leh zin leh vakna a inntek taka omna. A innkuan uah a pa a kipe zou mahmah a, mikhual a dingin, zin leh leng a dingin, saptuam lam a leng a kipe zou a, a kipiak zohna hi etteh huai mahmah ahi. Hileleng a zi hitaleh, a tate hitaleh, a innsung mite'n ahi, pa deidui mahmah. Chin a, a kipiak zohnate leh, a thathohnate leh, a septe khong, a ba, a iplah lua uh chin a, ban taitai uh, ana salsal uh ahi. Ana iplah mahmah uh ahi. Huai pen ka ngaihtuah tuah chiang ahi, tuna salam hitaleh, khalam hitaleh, tua innkuante a tozelh tungsuk ahi maimah diam, chi'n ka lunghimohna khat om ahi. Thuna loupi khat in a om uh ahi. Huai ka lunghimohpih mahmah. A ziak chu bang a, a pa pen uh maw, thupi bawl lou lua uh, zahtak lou hileh, a pa pen lah Pathian in a ngaihsang mahmah, a kipahpih mahmah, a thum mahmah. Pathian thutunna ana hi, hilele, tuate'n ei zahtak lou, thulim bawl lou takin a chin a om uh. Chih khawng in hi salam a leng hong kibungbutun sak a, hon khosa mong sak dekdek ahihna chiang leng om ahi. Efesa bung 6 tang 2 leh tang 3-na hi pa tuh zahtak ding ana hi a. Huchi hitaleh, thupiak, pa zahtakna tuh khatna thupiak ahi a, huan a thuchiam nei masa ahi. Thupiak, hite gen hong kizui a, huai chu bang, a thuchiam pen bang, nang a dingin a hoih ding chi ve. Nang a ding a hoih ding. Pa, pa ei chi a thudon gige. Mi tuh pa ei chi gige, pa zahtak gige chu nang a dingin a hoih di chi ve. Numei a dingin, zi a dingin, ahihkeileh tapa pa a dingin leng a hoih ding, nang a dingin a hoih ding. Bangchi khawng a hoih dia dia aw chi, sau lou chik sut zual lehang. Bangchi bang a hoih dia dia aw. Lam tuamtuam ahi mai. Siamsinna lah, amah kipak leh, i Pathian uh kipak leh, i pa kipak leh, siamsinna lah kilamzang ding, simmong lou ding. A kiphuphu a i phakna chiangchiang a, ginom a om a, zat theih a om ding. Huan a nasepna chiteng ah, business i neihna, nasepna khat peuhpeuh i neihna teng a leng, gahsuah ding, lamzang ding, nang a ding a hoih ding chih kha mangngilh louh ding ahi. Nang a ding a hoih ding, ahihziak a, na siamsinna hoih ding, zi leh pasal na neihna hoih ding, na nasepna hoih ding, tua banah melma leng hon neilou sak ding. Mi tampite tu chiang melma nei tampi om ahi aw. Muhtheih melma, muhtheih hetlouh melma leng tampi nei om ahi. Huaiziakin a lauthawng taka hinkhua zang mi tampi om ahi. Huai chu a bul a i et leh tua i chih khit pen ana hi a. Chidam thei ding, a chi a lu dam ding, nang a ding a hoih ding mah tua. I chi i lu hong chidam thei hi, ankam lim, ihmut lim, khosak nuam, paukam nuam, mi thah nuam, bil zakna nuam, tua tengtengte ziakin maw unaute, huaiziakin ahi, nang a ding a hoih ding tu, na chi na lu dam ding. Huan a lampi dik hon tawnsak ding a. A hoih tam lua ahihziakin a i khosakna ah, lei ah leng dam sawt ding hon chi nawn ahi. Hiai mahmah ka lungsim hon khoih nawn ahi. Lei ah leng dam sawt ding. Lei ah sawtpi dam a, mawk dam ding chi lou ve. Lei ah sawtpi dam. Lei ah gawt kawm a hawi a damte en leu chin ahi, sawtpi dam uh. Ahihziak a kuamah a pakta omlou, dongkholhsa gai vek uh, hamsia don behbeh uh, nek leh tak leh gina pe lou uh, tua banah ip lah uh, koihna di leh hihna di dan leh ngaihtuah theilou khop a huchibang a dongkholh a sak uh, sawtpi leh dam, ip lah na chiteng, kam hoihlou chiteng, amah tunga tu gawt kawm lah hi, a chi a lu lah dam theilou zomah, mi pahtak lah hilou, ip lah tak mai a huchibang a sawtpi dam. Hileleng tua i gen nop pen tu lei ah leng na dam sawt ding a chih pen hi, lungdam taka dam, hingdam a om ding, hing a om dingin, dam a om dingin, i tate, i moute, i zite, a kuapeuhmahte lah hon it seuhseuh di, hon pakte seuhseuh di, ei lah a kiphu a dam sawt hi napi a, i mit in lah poimoh teng mu a, i bil in lah poimoh teng za thei ding, i ankam lah lim ding, ei khut i khel a, eimah toh kikhomkhom a, i zun i ekte khong lah, huaiziak a huchibang a hi lei ah leng na dam sawt di chi, a mawkna hon dam sawt sak lou dingin, aman hon thuam tou ding a dam sawt ding. Huaiziakin tuni'n ahi, hiai hi, pate mah hi a tungnung ahi. Pate zahtakna, pate thumanna, pate mai a kingaihniamna mah hi nang a ding a hoih ding. A hoih tengteng lak ah leng, lei ah leng dam sawtna di a leng hong tel a. Huaiziakin hiai tuni'n a unaute'n a, hiai leng i ngaihtuahna khat uah thuk takin a omsak lehang chih uthuai ka sa. Huan a, zou dekdek ta na ahi. Ana ngaikhete'n leng kuhkal takin ana ngaikhe zek lai un la. A lunglut huai pente lak a pha i hi a, hiai pen hi sau sim tak gen di himahleh leng sau gen lou nawn lawmlawm lou in ahi. Genesis bung 6 tang 22na bang, bung 7 tang 5na bang ah Noah tanchin a kigen a. Khovel, huai laitak a a khovel a zat uh hi nak hoihlou lua. A hoihlou luat banah a kimohsa thei di khuk leng omlou. Tua banah hausakna gou leh gau chiteng kaikhawm theih, chiteng kaikhawm. Numei pasal leh zau taka ut, ut dandan a, huchibang a omkhawm theih. Min chu nuamsa hi ve ua huai khovel. Huchi hun lai chu nuamsa uh ahi. Huchi laitakin a, kidam hetlou a mi khosak lai un, a muh teng uh, a deih teng uh la uh, ne uh, dawn uh, kizang zialzial uh, khovel chu nuamsa uh, pal suk pal tou, pal hu vuvut uh. Huchi lai in ahi, mi diktat leh mi ginom mahmah Noah ana om zenzen in chin, Pathian hehpihna ana ngah. Pathian in deihsak ahi. Khovel hichi tel ahih ziakin a, hichi tel a thil kisia ahih tak ziakin a, a kihihsiang kei leh a diklou lam a pai, vei pai vek ahi ta mai, paisual gai vek ahi ta mai. Huaiziakin ahi, chi'n ahi, Pathian thutunna pa ana hi ve. Pathian thutunna Noah i chih kha, amau innkuan a ding a, a pa uh kha Pathian lawm ana hi in chin, Pathian hehpihna ana ngah in chin. Aman leng Huai laitak khawng in a, a deihdeih la in a kaikhawm thei kei dia, a tate toh pangkhawm in, a zi toh pangkhawm in. Hiai chi'n ahi business, karbar hoihpipi khawng a sem thei ua. Ahihkeileh zi tampipi bel a nei thei ua. Ahihkeileh thuneihna thupi tuamtuamte khawng kaikhawm in a, a ut dandan un a khosa thei uh. Huchih lai a, ginom tak mai a ana om a. Hiai ka gen uh chu, a thugen bangbang a, a nuntakna bangbang a, Pathian in a, a houpihna a zak bangbang a om in chin, a zi a tate'n ahi ana sim uh ahi ve. A gen bangbang a, a kigelhte kha, mal lianpipi a amah a na kigelhte kha, a tate'n ana sim un chin, thupi sim uh ahi. Thutak a la uh ahi. Huaiziakin a zuihtak sa uh ahi ve a pa uh kha. Khovel a nopsakna chiteng, ut chiteng, duh teng ne a kaikhawm thei ding hi na zen pia, tuate bangmah leng ngai lou a. Den chiang a hun hong tung dingte, gal mu a khalam mit vak tak mai a mu a. Amah leh a inkuante'n a, tua Pathian thangpaihna leh Pathian hehna mahmah hong kuang zak ding. Kisuanglah lou hel a hong daptat di pen hi, a zi a tate'n a thuak di leh phal lou, aman a thuak di leh ut lou ngam lou. Himahleh leh, huai pen hi, a deih a duhte in a, ahihkeileh, huaiham tak a khosakna di tengtengte khawng, bangmah lou a ngaihtuah zaw in chin, den chiang a nop a sak hun ding, hong kikheng ding, dinmun hong kikheng ding, Pathian thu la zuau hilou dia i chian a chih hi, a ngaihtuahna om chinten in chin, huai a om bangbang kha, a tate, a zite, musak theisak. Hoihtak a counselling, lohching tak a, a innsung a om ahi. Chih hiai, paching mahmah, pa lohching mahmah muh theihna om ahi. En leu chin a, hiai lungsim hon khoih mahmah tampi a omte lak ah, huchibang a a om in hi, aman a pau tam lou in a, Pathian thu a kiang a hong tung bangbang, a zak bangbang. Huai semsuah ding in a, a ginna, Pathian a ginna, huai semsuah ding in ahi, a hong gamtang a, a zi, a tate leh pa nei fuh mahmah uh ahi. Hichibang a pa hi khovel, tulai khovel a leng a vang mahmah ding. Tulai khovel uh leng en leu chin a, tua toh hong kibang sim. I pate'n tampipi hon polut ding ua, hon kaikhawm ding ua. Khami tak bangin om ding ua, biakin kai chiang bang a lusu khop ding ua. Bible sim leh leng lusu khop ding ua. Innkuan kikhopna nei lengleng. Huchia amau a sim ding hi tate zi khawng in leng ana mu khol lou maithei. Hilele amah bel maw, tua tengtengte koih khe ngam a, a tate it a, zi it a, tua bang a ana om ziakin ahi. Huaiziak takin hi, tate'n hi a pa vaihawmna hoihtakin a zui ngeungeu maimah uh ahi. A zui ua, hilele Laisiangthou ah, a pa sep bangbang a va seppih ua, a pa nung a zuizui ua, a pa toh hichi'n a semkhawm uh chih hi i mu kei a, hilele semkhawm ahi uh chih hi a muh theihna i lungsim hisap i ngaihtuahna leh a pa nung a zuihna dan uh hi muh theih, theih theihna om ahi. Unaute'n tuni'n a, hiai i ngaihtuahna khat a omsak nawn dia. Mi enhuai a tamtam mai zen diu ta maw, a tate, a mou, a zi bangin a, na pa vaihawm zaw, hai vai, tulai vai kei lua. En ve ua, mite'n hai hon sa lou tel ua nuihsan di uh. Hiaite innkuan mahmah a thing uh. Hiaite innkuan mahmah haite innkuan, hai vaite innkuan hon chi ding uh. A tate laka khat bangin a leng, pa, nang pilna zaw nep lua hi ve aw. Nang pilna zaw sainou pil lua hi ve aw. Nang pilna zaw dai lua hi ve aw. Mi laka ka zum lua, mi laka ka hak ngam kei. Lawm leh vualte, innsak innkhangte, kithuahpihte'n a, nou innkuan mahmah na hai thei lua, ngu ngu kuan chi ding. Ana sep uh, a longsuih pen uh hi, ni khat ni nih a zoh leh hilou, kha khat kha nih a zoh leh hi mai lou. Hun sawtpi la, khan leh vual laka hi thil zumhuai tampi a tuak uh. Dina ngaihtuah huai ahi. Pa'n a thu sawm zaw chi'n a pa haisa maimah lou. A pa a et chiang ua, Pathian mel leng mu hi ding a, Pathian thutunna, Pathian gimnam ahih ziakin a. Tuni'n a maw, i innsung ah hoihtakin i en ni. I pa'n hon thusawmpihte khawng, tate'n a, zi'n a leng, ka pa'n Pathian akipan a thu mu ahih ziakin a, Hiai hi ka zuihpih louh theih louh uh ahi. Thil zumhuai tampi om leh leng, chi di khop a hi tuni'n ahi innkuan bupit in a khosa lehang la. Unaute'n tuni'n ahi tua bang a kizui ngitngit a na sem khawm sese uh. A en mahmah uh. Kou nasep lai a nou na sem lou. Ei nasep lai a amau na sem lou, smart tak khawng a kholak a om zetzat uh a. Hall tuamtuam khawng ah, ahihkeileh nasepna tuamtuam khawng ah, tulai pau hitaleh, bazar mun ah, ahihkeileh sumsinna lianpipi mall khawng ah, tuate khawng ah kizui pawt zel lut zel a va na deihdeih uh. Tak leh vei a khai luailuai a. Numei leh pasal ki-it kingai a nuamsa a, tomchik sung a ding khawng a nuamsa uh chibang a om. Huai mite a en en di uh toh, khovel a inn hoih khawng a en en di uh toh, thil hoih, thil suak thak, new model te khawng a en en di uh toh. Hileh tuate hi a mu lou mah bang uh. A en mahmah uh mite, a kou kou a, a tawng tawng mite kha innkuan mangthang hong hi ve ua. Khat leng hawi lou ahi. Innkuan mangthang in a Pathian in a thuchiam zuau lou pen hong tangtung taktak, kuamah dawm lou. In a hong tangtung taktak a. Huaiziakin amau maw, a mi en tengteng te uh kha huchibang a om chiang un a amau innkuan hong bit uh a. A pau a pahtak di dan uh. Oi pa, i nei fuh ngei chi ding uh. A pau leh kipak lou ding. A pau leh nuamsa lou ding, Pathian mai a innkuan kim a, Pathian hehna a thuak innkuan kim lou a om a, Pathian mai a lungdam tak a a tun ding, a pau ut sam lou, a tate leh ut lou. Pathian hehna a thuak ding, thuak ding a, a tate a zi phal tuan sam diak lou zel ahi. A chi chiang a pau in ahi counseling hoihtak fuh takin a nei a. Thazoh vek ahi a zi un leh, kamthei sim hi thou leh leng, hi kha mah leh leng. Thazoh mahmah thou ahi chih hi hon ngaihtuahsak ahi. Huaiziakin a, innkuan, gah suah mahmah innkuan a hong hi ua, amau a kipan a khanggui, khanggui thak hong kipan ei tel ve. Khangsimna thak, new generation thak khat hong kipan thak nawn hi ahi. Huaiziak Pathian thuman, Pathian a kipan a thuzakte zuau leh hilou. Laisiangthou a i muhte zuau leh hilou a tuate hong tangtung hun a, huchibang a phatuam ngai tak a na zuite mah hi, tuni'n ahi, pa lohching ahi uh ahi. Huaiziakin a, ana kipilsak mahmah a tate lak a ana omte leng, a pau haisa lua mawk simmohte leng, tuni'n ahi, a pau thu in a, a zoh ziakin a, dongkholh sa sim mah leu leng, kipak takin a om uh ahi. Huchibang a, a omlouhna uh ahi, salam leh khalam a a gah suah mahmah uh chih hi, innkuan enhuai mahmah ana hi uh ahi. Eite leng kingaihtuah zek leng hi uthuai mahmah ka sa. A tawpna pen dingin a, hei, saulou ka hon gen lai dia, sau sim hong pai a. Mun lemtang a om bang a lemtang hetlou bang leh om kha maithei mah lehang leng, kingaisiam kawm in a. Pate kiang a ngetna chi khat ka bawl ut ahi. Pate ni ahih ziakin a, hiai tengteng ban a pate kiang a ngetna, a tawpna pen dingin a, a khatna tuh. Tuni a kipan in a, pa hi ngal a, innsung a buaina bawl, ahihkeileh lungzinna tun, ahihkeileh haksatna tuamtuam tuntu hi nawnlou dingin a, a hon kingen ahi. Huchibang a na hih kha om leh, pa tampite tuh buaina hih vaivengtu, lungzinna tuntu hilou, haksatna hih vaivengtu leng hi kha ding, hileleng, pa khenkhatte pa hi ngal a, buaina tuntu, buaina poluttu, haksatna tuntu, ahi kha pawl om ahih ziakin a tuate hi, tuabang hi nawnlou dingin a pate ni ahihna zalin ahi, hon kingen mahmah ahi. Huan a nihna, Laisiangthou in a chih bangin a, zi ittu na hihna ah, pa na hihna ah, haksatna, ahihkeileh taksapna, lohsapna omsaktu hi nawnlou a, zi ittu hong hi inla, haksatnate vaivengsak a, Ahihkeileh taksapnate hubit thei a, lohsapnate lohchinna tun thei a, huai a omsaktu hong hita ding. Tua tengtengte a omsaktu hilou a, a omlou, a om huai tengtengte kha lungzinna, ahihkeileh haksatna, ahihkeileh taksapna tuntu, ahihkeileh zi itlou, ahihkeileh lohsapna tampi a lom a lom a omsaktu hi sek na hihna tua ban ah hi, huchibang tengtengte tungsak nawnlou a, a om kha a om leleng, a vaivengsaktu pa muanhuai, pa muan hita dingin ahi. A za tengtengte hi, pate aw, hon kingen ahi. Pa muan hi dingin hon kingen ahi. A ziak chu, na innsung hehpihhuai lua ahi. Na innsung a, nang lou a hi theilou ahi aw. Khotang thil a zaw, va kipoimohsak lou lawmlawm khol kei lechin leh, nang lou a na paipai thei ahi. Huaiziakin na innsung in nang poimoh lua na hi. Na taksapna uh vaivengsak aw. A vaivengsaktu in. A lungzinna uh, ahihkeileh mangbatna uh, ahihkeileh haksatna tengtengte uh, a dawnzangtu in pangin, innsak inkhangte'n hong hawmpih souhsouh ua, ngaihdan hong gen souhsouh sang un ahi, nang a pa pen in maw, tuabang hih vaivengtu hi dingin ahi, pa muanhuai mahmah, pa muan hi dingin hon kingen ahi. Huan, a thumna ah, innsung a zi leh tate lauh leh kihtak. Huaite'n hon kihtak ngoingoi uh. A pa pen hi napi a, i zi'n kihta mahmah, hon kihta mahmah, tate'n hon kihta mahmah, hon kihta mahmah uh. Inn na lut ding bang, inn na pai ding bang na huphulh mahmah uh. Ana khasia uh, dip hawmsa a, dip kosa a, ana om uh. Huchibang hi nawn talou pa hi dingin a, na om sang a, na omlouh bang thoveng sa zaw, nuam sa zaw, innkuan bang hi maimah nawn hetlou dingin a, na omlouh chiang a thawm hau uh. Papa om kei a chi ding uh. Papa hong pai meng leh aw chi ding uh. Hileleng, tu leh la bel, nang omlouh chiang a nuam sa zaw maimah ua. Hon lau mahmah, hon kihta mahmah uh. Huchibang pa hi nawn hetlou dingin hi, pa nelhuai tak mai pa, pa nuam hita dingin hon kingen ahi. A lina, nang ziak a, na innsung mite leh midang tampite'n tawldamna, zangkhaina a ngahna pa, pa suanhuai, pa suan hi zaw ta dingin hon kingen ahi. Nang ziak a puakgik kibehlap, na inndong tate buai gawp puakgik behlap. Nang ziak a na zi in a mi maizumna tuak tam lua, na tate'n tuak tam lua. Na innsak na innkhang in a, a sun a zan a hon delh uh. Huchi pa hi nawn talou dingin a, nang ziak a innsakte'n khangte'n zangkhaina na nei ua, khotang in leh, inndong tate'n leh huchibang a ana hihna ding ua hi, pa suanhuai tak mai, pa suan hi zaw ta dingin hi, hon kingen ahi, pa aw, chi'n ahi, hon kingen ngungut ahi. A tawpna pen ah, Isai 55 tang 2-na ah, an hilou. Innsung a ding a zong phatuam lou. Huan a nang a ding mahmah khol diak a houh, phatuamna sang a siatna hon tun zaw ana hi. Sum muh sunsunte a zang khiakhia, zang khiakhia mawk hi nawnlou dingin a, pa khual thei, pa kikhual, pa khual hi zaw ta dingin a, hon kingen ngungut ahi. Huchi pa i veng sung a tam henla, i gam sung a tam henla, i beiphung i tang a tam henla hileh maw, tate leng hong veipai talou ding ua, khangthakte leng hong veipai lou ding ua, lampi dik hon tawn ding ua, i khotang chidam ding a, nuam ding hi aw, chih hi tuni hon kingen ahi. An hilou. Sum bang a chia, hichia paipai na hi ua chi Isai 55-na tang 2-na na gen ahi. Sawt sim leh sau sim i zang a, a tung mengmeng lou hi ahih ziak takin ahi, am tak a kizang ahi. Kuapeuhmah ten i lungsim a, a kigen khia sunsunte hi, ngaikhia kawm a, tangtungsak thei ding Pathian in a, hon panpih henla, hon gahsuahsak henla, hon vualzawl chiat leh chi'n kingen ahi. Ka kipak e, Toupa'n hon vualzawl chiat hen. Pastor pa tungtawn in a thuman phatak mai, thutak genkhiak in om a, manpha i sa mahmah mai a. A ngaikhetu leh a zatu lel hilou a hinpihtu, hamphatpih thei chiat ding in a, a thak in a, pate Toupan hon vualzawl leh chi ahi. Pate a ding in a thumsakna hun i zang ut a, Pathian mai ah i kun di, Pathian mai ah thumna i nei di. Toupa Pathian, tuni hun hoihtak mai na hon bawlsak a, na hehpihna ziak in a, khovel hi leng lak ah Toupa hichibang program zang thei a, online tungtawn a, pate ni a nangmah thutak ankuang bang, huan ah Toupa, thu leh la a kithuahkhawmna hun manphatak na hon neihsak manin, a masa in kipak in na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuni in Toupa, na sikha in a pate a ding in a thumsak ding in a kong kisa a, chinglou taklou ka hi chih ka kithei. Himahleh na tapa Jesu Khrist tungtawn a, a ching ding in a na hon bawl a, siam na hon tangsak a, hiai bang siampu na sem thei ding a hamphatna non piak manin leh Toupa, kipak in na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Pa Pathian, tuzan in a hon suangtu pate ziak in a na kiang ah kipahthu ka hon gen a, pate ka ngaisang ua, thupi ka sa ua, tate a ding a a kipiakna uh, khoul, sisan, ngaihtuahna, tha leh zung, sum leh pai tampi a sente uh, tate itna ziak leh a maban ding uh khualna ziak a, innsung etna ziak a, a sen leh a paite uh, tate'n a damsung in leh din zoulou ding ahi chih ka kithei ua. Tuni in Toupa, na sikha in pate a ding in a na vualzawlna ka hon ngetsak ahi. Toupa, tuni in a pa nei nawnlou bang leh ka lak uah a om a. Huan a, pa ang sung a na khanglian khalou, pa itna na tang khalou bang leh ka om ding ka kigingta uh ahi. Tua bang a pa mel a na mu khaloute bang leh Toupa, nang nu leh pa neiloute pa na hi a, ittu neiloute ittu pa na hi a. Koute hon limsak gige Pathian nang ka hon neih man un, kipak in na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tagah meithaite taisan lou, amaute a ding a vaihawmsaktu ding Pathian nang na om manin leh na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuni in Pa Pathian, pa manpha taktakte, tate a ding, innsung a ding a, a hinnate uh ana luikhia a, innsung a ding a, tate khosakna ding, tate maban ding etna ziak a, haksatna tampi ana tuak a, zum leh zah khual lou a kalsuante, Toupa, amaute ziak a tate hiai tan tung ka hi uh chih ka kithei ua Toupa, kipak in na kiang kipahthu a thakthak in a ka hon gen uh ahi. Tuni in pate, simmohhuai khenkhat om, mihing etna ah, himahleh Toupa pate tuh zahtak ding ahi a. Leitung Pathian ding a na piak tate a ding a zahtak ding, tate simmoh ding leh sukkhasiat ding hilou ahihmanin, pa tamtak tate ginatlouh ziak a khasia lungngai kisa, Toupa, lungkham leh mangbang a omte a khituite uh nangman hon nulsak inla, hon nem inla, tate ziak a Toupa, mangbang kisa, thawmhau kisate Toupa, nangman tuzan a hon veh dingin ngenin ka hong thum ahi. Pa aw, tuni'n na sikha in a, pate a dingin a, sa leh kha damna ding un a ka vualzawl ahi, nangmah vualzawlna ngenin a Toupa. Pa lohching leh pa gahsuah hi semsem thei dingin a Toupa, nangman hon vualzawl inla. Huan a Toupa, kalsuannate uh, a sep a bawlte uh, a loumate uh nangman vual hon zawlsak inla. A tu a tate a ding a, pa ithuai tak mai, pa ngaihhuai tak mai, nangmah mel musaktu pate hi thei dingin a vual hon zawl inla, Toupa. A tu a tate a ding a vaihawm zou dingin a pate nangman pilna taksa pawh leh pilna pia inla, theihsiamna taksap leh theihsiamna pia inla, Toupa tuni'n a pate, nangman Toupa a lam a pang na hih dante phawksak inla, tate lak ah Toupa na deih bang a vaihawm thei dingin, nangman pate makaih dingin na kithuahpihna ka hon ngetsak ahi. Pa Pathian, tuni'n a upat nung nangawn a leh tui pai thei dingin a pate nangman vual hon zawl inla, tate a ding a nek ding, khalam nek ding ante a pia pa hi a, tui luang kiang a singsuan a hunhun a gah zel bang pa hi dingin a, Toupa tuni'n pate lungtang ah nangman thu hon gen inla, innsung a ding a khamuanna, innsung a ding a kipahna tuntu pa hi a, a zi a tate toh a tonkhawm, nangmah hotdamna huang sung a Noah inn ah a zi a tate bitna long a a pi lut bang a, tuni a pa in a a tate hotdamna huang sung a pi lut, tuabang pa hi thei dingin a Toupa, a mohpuaknate uh sem zou dingin nangman Toupa aw, pate na panpihna ngen ka hong thumsak ahi. Toupa nangman tuabang a a innsung mite a ding a ettontak, a khekhap ettontak hi a, a damsung nite a hih hoih a, a om nawnlouh nung nangawn a a tu a tate leh khangsawnte'n a dam lai a thilhihte phat a na min a hon pahtawi theihna ding un, tuni a pa hon dampih laite, Toupa, nangman a kalsuante uh, a kalsuanna dingte uh, amate uh pi inla, hihkhial lou ding, nangmah deihna lampite zuikhial lou ding na thutak lam a, lampi a hon pia, hon makaih dingin amaute a dingin a Toupa ka hong thumsak ahi. Pa Pathian, tuni'n a Toupa, pa hihna ding a mohpuakna na piak sem zou dingin a Toupa, hatna pia in. Tuni'n a pa khenkhat Toupa zahlak tak a om bang leh ka om kha thei uh ahi. Mite nuihsan leh kha maithei, tate a ding a zahlakhuai tak a khosa pa dingtang zou lou. Toupa, tuabangte nangman hon kai ding inla, Toupa, tate a ding a ettontak hi a Toupa, innsung tungdingtu, makaihtu, na thu a hong tunna, Noah kiang a na thu hong tung bang a Toupa, pate tungtawn a na thu hong tung a innsung a pekhetu hi thei dingin, innsung a siampu ahihna uh Toupa nangman zangkhesak inla, tuabang dingin a Toupa nangman amaute Toupa hon siam thak dingin ka hong thumsak ahi. Pa hihna tuabang a na semkhete sem zou zel dingin a hatna pia inla, innsung a kulhbangte lamtou a Toupa, bit tak a melma kipan a Toupa a innkuante bit tak a enkol zou ding, makaih zou ding, vengbit zou dingin a Toupa, pate chiat nangman hon ompih in, na kithuahpihna ka hon ngen ahi. Toupa, tuni'n Toupa Pathian, khenkhat tate ziak a lungngai kisa, tate ziak a ihmut hun a leh ihmu theilou, diphawm lauthawng leh omte Toupa nangman hon ve inla, tate ziak a khitui naptui luangte Toupa, tuni'n a ta vakmangte nangman hon pi inla, Toupa na hotdamna huang sung a hon pi lutsak inla, khek ngai omte hon kheksak inla, bawlhoih ngai omte hon bawlhoihsak inla, pa lohching leh pa gahsuah a hong hih theihna ding un tuni'n pate a dingin a ka hong thumsak ahi. Toupa, nangmah batna a khang semsem pa hi a, nangmah deihna bang a tui pai kei upat nung nangawn a, nek ding mu a om a, mite a ding a vualzawlna a lim nuai ah Toupa tu a tate khawl a, Toupa, pa lohching tak mai hi thei dingin tuni'n a pate tungah na hehpihna leh Toupa, na makaihna, na vualzawlna hon ngen in. Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna tu leh tangtawnin pate tungah om tawntung ta hen. Amen. Program hiai tan.